Jadi gara-gara hana khusyuk hana seumayang. Pakon hana seumayang, gohlom khusyuk. Nyan lagèe ulèe geutanyoe nyan sampai ngon papa teuh, sampai ngon puma hana khusyuk. Péng gri lam ulèe macam khusyuk. Pakon hana khusyuk seumayang? Karena donya lam ulèe. Meunan tuléh dalam kitab Ihya Ulumuddin, meunan tuléh dalam kitab-kitab tasawuf. Ramé ureueng geujak teumanyong bak Imam Ghazali, "Wahai Imam, bagaimana kiat dan kaifiat? Aku ingin salat dalam keadaan khusyuk. Adakah cara padamu, wahai Imam?" Neujaweueb lé Imam Al-Ghazali, neujaweueb lé Imam Athaillah, neujaweueb lé para ulama-ulama tasawuf yang lain, "Kalau kamu ingin cepat kepada khusyuk, maka hilangkan dunia dalam ingatan." Nyang tukang hana peukhusyuk geutanyoe toh donya. Meubalot-balot ngon donya, nyan han trok geutanyoe bak fana kepada Allah. Nyan teuka tapeugah lagèe meunoe, treuk nyan treuk ka laén lam haba. Hai haba ureueng hana jak beuet. Ha, peugah pulan, peugah pulen, tiga nyan meudonya laju-laju. Ka meunoe, ka meudeh. Dunia untuk dunia itu yang salah. Kalau dunia adalah ad-dunya mazra'atul akhirah, itu perintah. Meunyoe teungku ék meuto, meudonya Abu i Kuta, Abu i Mudi, Abu geutanyoe tuha-tuha, meunan cit ulama-ulama laén, kiai-kiai laén. Nyang neujak ngon meuto lagak-lagak, nyan meudonya, ngon peue teugeujak ngon becak. Nyoe malam nyoe beuet inong Meunjeurin di Medan. Nyang seumeubeuet meusti ayah. Nak bèk meudonya, ayah geuwéh tangieng agam di geumbok. Alah, ayah pacam. Ah, watèe tapeugah seujarah nyan ka ipeugah kot. Nyang kubé buet lagèe neupeugah Nabi bunoe, dengki. Iri, fasilitas bagi yang menyambung lidah Rasulullah, Allah Ta'ala telah memberikan secara sah menurut kapasitas. Nabi Muhammad neu-Isra Mi'raj ngon burak geuh. Pakon Allah Ta'ala geujok burak keu Rasulullah? Karena waktu di dunia singkat, le that makna ngon. Meunyoe tabaca kitab nyang geukupas tuntas teuntang Isra Mi'raj nyang neukarang lé Habib Alwi Al-Maliki, karangan beliau jelas tuntas semuanya dari awal mula hingga dengan tamat. Nan tubai kitab. Khusus geupeugah teuntang Isra Mi'raj. Sampai trok bak tingkat pertanyaan, kenapa mesti dengan burak? Cuman diistilahkan burak, artinya binatang yang larinya cepat, barqun, kilat namanya. Secepat kilat, menyambar. Dia sampai ke tempat tujuan. Kenapa? Banyak maknanya. Pakon Allah Ta'ala neumé ngon burak? Karena geujaweueb lé ulama, sebahagian ulama, pakon? Karena dunia ini singkat. Percepatkan langkahmu, karena tugasmu masih banyak. Neujok burak lé Allah. Nyang taneuk peugah pakon geujok burak? Karena tugas Nabi, neuneuk jak cok seumayang peurintah Allah. Kan nyoe makna idong nyang na di dalamnya. Cuman uroe nyoe gurèe-gurèe geutanyoe geubeudôh neujak seumeubeuet. Putra geupeubeuet, gak peubeuet seumayang ureueng. Geujak pakat ureueng seumayang, geujak pakat amar ma'ruf nahi mungkar. Bahkan al-ulama'u warasatul anbiya, orang yang selalu menyampaikan yang telah diwasiatkan oleh baginda Nabi. Ladôm ureueng han geupatéh. Banyak manusia tak percaya. Pakon? Karena ulama itu pandai berbicara, dia tidak berbuat. Jadi meunoe, na ileumèe jeuet tapeugah, gohlom asèe tapeubuet. Gurèe nyoe dayah, geuseumeubeuet bab haji ngon bab umrah. Jadi aneuk manyak nyoe bèk ék beuet. Pakon? Sabab teungku gohlom geuumrah. Gampông neujak ngon jaloe. Jadi meunyoe teungku gohlom geupeubuet umrah, meunyoe teungku gohlom geupeubuet haji, nyan bèk geuseumeubeuet bab haji nyan. Gurèe-gurèe nyang teungoh, nyang gohlom, nyang mantong lajang, nyang gohlom geumeukawen. Jadi bab nikah pakon payah meulingkeue, sabab hana geudong praktek. Jadi rencana praktek bak aneuk murit. Kiban nilai muphom. Ini tuduhan-tuduhan yang sangat fatal. Perlunya kita hadir dalam majelis ilmu. Sebenarnya kita mengakui dan memahami. Pakon hana bahagia kita? Kenapa sampai dengan hari ini kita belum merasakan ketenangan dalam dunia ini? Padahal yang kita cari mungkin sebahagian telah kita dapat. Tapi sampai dengan saat ini kita belum bisa menenangkan jiwa kita yang sedang gersang. Alasannya karena kita salah mencari ketenangan. Nyan neupeugah lé Abi bunoe, jangan jadikan mengaji ataupun ta'allum ini sambilan. Baik. Kalau seandainya pengajian ataupun menghadiri majlis taklim sambilan, kita telah melecehkan perjuangan Rasulullah. An cocok, Teungku. Tanyoe tapeugah droe ureueng Islam, ureueng meuiman, jak beuet meunyoe na watèe. Kini beuteuntèe balek lé Islam peue gohlom. Ka that-that gob ya. Ka payah tapeugah that memang. Nabi pun neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan oleh Allah. Tugasku mengajar. Dan gurèe-gurèe nyoe geuseumeubeuet kan galak gobnyan. Pakon kan galak gobnyan? Karena orang yang sudah punya ilmu seberapa yang diberikan oleh Allah, kita doakan semoga bermanfaat ilmu yang telah diberikan dengan berkat hidayah dan maunah Allah, dengan berkat kesabaran para guru-guru yang telah mendidik kita. Dalam hadis Nabi riwayat Qurtubi, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah." Celakalah orang alim yang dia tidak mengajari orang yang awam. Nyan keuh jeuet gurèe-gurèe nyoe, maksud teukeudi gurèe-gurèe geutanyoe. Nyan até han tatem jak beuet, kadang lagèe hi geumpake ngon geutanyoe. Tatam han tabi seumeubeuet, jak seumeubeuet hal laén. Nyang gobnyan teutap geuseumeubeuet. Nyan Teungku meutuwah lôn peugah, "Allahumma ghfir lahu warhamhu." Neutunyok lam mata lôn lé Abu Tu Blang Blasé, karena lôn aneuk manyak cabak babah. Kan hana yo lôn gabu, yo, bah yo teugurèe. Watèe lôn kalon watèe nyan, Abu mantong na seumeubeuet u Subulus Salam watèe nyan. Mantong na almarhum Walid di Bagongan. Biasa Walid na neujak dampingi lah. Ha, Abu di Blang Blasé seumeubeuet. Nyan neuwoe jak seumeubeuet Abu dari Subulus Salam. Abu langsung tamong rumoh sakét Bayeun. Leulah, leumoh. Jadi lôn bak lôn jak keunan lôn saweue Abu, man ka teubiet rumoh sakét, teubiet rumoh sakét BMC Bireuen lôn saweue Abu rumoh. Lôn kheun bak Abu. Hang Abu bat. Teukeudi meunyo hana Abu jak seumeubeuet lé nyoe ka jeuet. Keureuléng keu. Maju, maju dua. Nah, mita dua tau nyang geuhom tu. Nah, tapi ya Abu nyan ibarat tapeugah, neumayang nanti, oh, watèe peureulèe geukuat adab sideudeuet. Meunyo teukeudi hana Abu jak seumeubeuet, sang jeuet. Bah geuseumeubeuet lé ureueng nyoe nyang muda-muda. Abu ka trok watèe Abu istirahat. Neusaweue lé Abu, urusan gata teuh tham lôn seumeubeuet. Ka meunan Abu, Abu ka tuha, Abu ka kureueng sehat. Kan hana peue-peue meunyo teukeudi Abu hana Abu jak. Hai. Bèk tajak peurunoe lôn gata. Na tatujan lôn ka lôn seumeubeuet. Gohlom lahé ma gata na. Tajak peurunoe lôn ka. Aneuk manyak barô ka. Na tatujan lôn ka keumeulé seumeubeuet. Gohlom lahé ma ka. Na ka. Hai, Abu. Abu tika tham lôn. Kon sayang Abu, Abu ka kureueng sehat lôn peugah. Dudoe neukheun lé Abu, watèe nyan lôn mantong mudi. Keu nam puhan. Na tateupeue lé gata, awai tamong nuraka teungku ngon ureueng teungku. Hana Abu kaya beuet lom, ka peurunoe lôn ka. Meuthèng-meuthèng tu kupeulakèe idin ku awai. Ye, lalu saweue Abu sakét. Ka beuet lom lé. Ka pike ka jeuet keu that. Beudôh u Mudi, trok keudéh u Mudi, rupanya di Mudi ban lheueh beuet, ban lheueh tamat Abu di Mudi, neuseumeubeuet kitab Tanwirul Qulub. Ban buka suluk watèe nyan di Mudi, untuk pengajaran ilmu tarekat Naqsyabandi kepada para santri dan guru-guru, Abu membaca kitab Tanwirul Qulub yang neukarang lé Syekh Muhammad Ahmad Al-Qumti. Karena beliau adalah mursyid. Mursyid besar dalam tarekat Naqsyabandi. Lôn woe u dayah, lôn jak bak kantin likot. Teungoh lôn duek-duek na kitab, kitab ata geupeuteubiet bak koperasi, kitab hana geupeubloe lé karena ka lupa, ka lupa beutôi teumpat. Kitab kawot modern lah. Geucok geukeubah keudéh u likot. Bak lôn duek-duek teungoh lôn jép kupi bak kantin likot, deuh lôn ngieng kitab, karena ilôn bak mata lôn nyan kitab barô, ka keuh lôn geucok lôn mat. Lôn cok kitab nyan lôn mat lôn buka. Nyan beuet kitab nyan lam puasa barô. Ilôn ka u gampông. Paih lôn lom lôn buka tanpa sengaja, meunyo sengaja sama dengan hana mungkin sengaja, hana mungkin tateupat, sabab hana tabeuet. Meulom teungku bak lumbôi, nyang lumbôi nyan akan neupeugah lé Abu di blang-blang jih. Uroe nyoe neudhôt, uroe nyan lôn balek, uroe nyan lôn teumai. Seberapa penting ilmu itu untuk dipelajari dan seberapa besar tanggung jawab orang yang sudah tahu dengan agama untuk mengajari. Dan hadis, "Fawailul lillazina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah." Oke, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allim." Rawahu Qurtubi. Dua jadi dua. Nyoe nyang geupeugah lé Abu Tu. Lôn kalon, lôn ci boh-boh makna, sabab nyan barô tangieng yo-yo galak teuh. Aku lôn. Lôn cok kitab, lôn tanda, lôn lipat phon, lôn cok kitab, lôn lakée bak awak kantin siat, lôn beudôh, lôn balek, lôn keudeh u blang blah deh, hana beujeuet tanyong bak Abu, beudôh teuh sabab hana taék peue. Mangko pulo tanyong blang blah deh, imuli ka dia beuet ilôi gampông. Ha, nyan keujeuet han sép mu. Ha, han sép ileumèe teumé tapike ka bèrèh. Ha, lagèe neupeugah lé Habib bunoe, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang mau belajar ilmu agama, dia itu orang baik dalam ilmu Allah. Kalau kita masih dihadiri oleh Allah, Allah masih menghadirkan kita, berarti Allah masih mengundang, Allah masih memberi kesempatan. Kita ini akan menjadi orang baik. Bèk salah-salah muphom, Bu. Kiban makna baik? Lam Quran nyang hana mupat lam hadis. Dalam Al-Quran juga na kalimat khair di antara lain. "Kuntum khairun ummah," khairun cit. "Kuntum khairun ummah," kamu itu sebaik-baik umat. Kamu itu sebaik-baik golongan, wahai Muhammad. "Ukhrijat linnas," yang aku hadirkan ke dunia. Di antara manusia yang telah aku ciptakan dalam dunia, umatmu Muhammad yang terbaik. Pajan geuh geutanyoe, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Selama kita masih mau mengajak orang, diri dan orang lain dalam amar ma'ruf nahi mungkar, di saat itulah kita dianggap baik. Kebaikan itu tidak ada kalau seandainya yufaqqah fiddin bak geutanyoe gohlom na. Hana muphom kiban na kebaikan. Ureueng gèt nyan ureueng turi agama. Paleng tidak gèt nyan na aturan. Lôn cok kitab, lôn priwang bak Abu Tu. Lôn tanyong bak Abu, "Nyoe nyang Abu peugah bak lôn?" "Oh, lôn lop kitab, lôn peuleumah bak Abu hadis nyan." Neungieng ateueh lôn, "Soe peugah bak kah? Soe peuleumah bak kah?" Hana Abu bak lôn lop kitab, lôn bak. Nyan ka kapatéh, bèk ka peurunoe lôn. Ka Abu. Hai meutuwah, baru geusambong. Nanti pada hari kiamat, Allah akan menanyakan pada manusia itu satu persatu. Tidak ada istilah pertanyaan umum nanti pada hari kiamat. Neutarék ayat lé Abu saboh. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Lagèe na bak surat Yasin. Itu gambaran kecil, peugah lé Abu. Tanyoe uroe nyoe sakét memang. Sakét badan, sakét tuboh, sakét tuleueng, sakét jaroe. Dumpeue sakét. Adakah dengan sakit tubuh itu menjadi alasan untuk tidak mengajar? Adakah dengan sakit badan, sakit pikiran, kita menjadi alasan untuk tidak belajar? Lé gurèe hana geuseumeubeuet, peue jeuet keu alasan gara-gara sakét. Lé ureueng nyang geuneuk jak beuet, gara-gara gobnyan sakét, peue jeuet keu alasan hana geujak beuet. Hana, Teungku. Nyang sakét tuboh, neupeugah lé Abu. Yang sakit anggota tubuhmu, lidahmu masih bisa berbicara. Kenapa engkau tidak mengajar? Teungoh uroe kiamat geutanyong lidah lé Allah. Pakon hana kaseumeubeuet? Pakon hana kapeurunoe umat lôn? Umat Muhammad, pakon hana kapeurunoe hamba lôn? Meuleupah jai ureueng jak tanyong huköm bak kah? Kupeue sikubi ileumèe keu kah? Ya Allah, sakét, keu putra sakét, meutato di tanyoe sakét, man lidah keunan cukôp geutanyoe. Hana, ya Allah. Wailun, kita berkhianat. Soe teuma nyang tamong dalam neuraka wailun? Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Ini jelas Jibril menyampaikan kabar dari Allah kepada baginda Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Penghuni neraka wailun adalah orang beriman. Kesalahan mereka apa? Wa lam yuqda biqadaillah. Dia beriman kepada Allah, tetapi dia masih suka tidak menjalani perintah Allah. Meunyoe nyoe judul teungku keunong teuma.